Bo khe Horsing para, Khakchang ADC village, Dosda RD block ni bsing yo. Hing khe bo para khe bo Horsing, hing khe boro wo toi mai ya ong mi, toi pipe ri yagmo se khau ye thanng mi, hahthi ksungha mai ya hing ye sa ye khnari ou. Hing khe bo dai di dai di, toi DWS rao no pho brang saphi ou, para ni brouh rao. Abo pipe no dai di snam ye, abo toi brang no man baoh ye. Are khe brang manunglai ya, hahthi ksungha kalai ha hing sa khe, abo je operator ong tongnai, ba mthaohnai, ba rinai no abo bung no pho salai ha, bung ri phu ri di ri ri ya hing ye sa ye khnari ou. Bo kma kma hing kma bo ye hing. Bo khe bo chini para ni water supply jamo pipe nosto ong dei ye, para brouh toi manung ya pai tong mi, bo pipe snama ba wo, sorkar bo toi khuna na chung sala sapaimo sei, bo office wo sa de sa se le si ya, chung le bo no sapaimo bo ye, ta la sing bo manoi sna ya bo chung toi manung ya pai tong mi hing, ma sa se. Hing khe bo khomolem sa din rao kaha no? Prai 6-7 din di kaha. Hing khe bo para wo toi hoih na le nrao sapaimo ne? Sapaimo no chung no. Bung ni je bo nuhmo se bo. Bung ni je naiphaimo ne? Khe bo le mtui bisi klái tong? Akhe bo le, khakchang. Bo khe bo toi hoih na, bung no chesta le khe le khe ma. Gangsama khe? Khakchang. Hing khe taoh nini sning. Para khe Horsing para. Mmung khe Kalirai. Acha.